Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mandi wajib. Orang-orang yang berhadas besar bila hendak sembahyang, wajiblah terlebih dahulu mandi. Dan adalah fardu mandi yang pertama berniat, yang kedua meratakan air ke seluruh badannya, serta menghilangkan najis-najis. Nah, jadi manoe wajib adalah manoe daripada hadas-hadas besar. Sebab tanyoe berhadas besar, maka wajib manoe. Rukun daripada manoe wajib na dua, nyang phon adalah niet. Ya, niet pajan di kutika jatuh ie phon ateueh tuboh, dan nyang keudua adalah tapeurata ie mansaboh tuboh. Seluruh tuboh tanyoe beuna beurata keunong ie, bék na nyang meutheun. Meunyo na nyang meutheun, maka ka han sah manoe. Dan meunan cit najis-najis nyang na bak tuboh tanyoe beugleh, man takkan tamanoe hana gleh najis. Takkan tamanoe setiap bunoe tageumabe na ie peupo ie leumo. Mantong ie leumo. Lagèe ureueng peugah, ureueng seumeurah. Ha. Kiban? Ureueng seumeurah canak ilèe, lé canak baru puta mesin, ha, keu lôk blok. Lôk blok, kan? Ka meunoe, meuseuti lagèe nyan jeuet cit beukateun lantaran meunoe cerita jih, kan? Ijih sabon nyan kan suci. Jadi, sidroe ureueng apabila keuneuk seumeurah, meusti geucanak ilèe cerita jih. Geucanak ilèe. Geucanak nyoe. Suci lah, payah canak ilèe. Ha, man meusti na najis inan hanjeuet. Nyoe suci. Man na taeu, man bajèe kadang-kadang na keunan ék cicak, kadang-kadang nyoe, ka meunoe. Kancô, ada nyan. Ka watèe ka tacanak, ka rhot ék cicak. Ka hana lé. Nyang geuman dan tacanak. Nyoe leukiek. Oh. Nyoe leukiek. Nyoe kuto-kuto keunan. Maka jih leubeh afdal, oh, watèe ka lheueh canak, baru tacanak. Ya. Man meusti keuneuk canak lagèe nyan, yakin mang tan lé, meusti hana masalah cit. Laén bajèe sasok siat tajak pesta. Nyan meusti bajèe. Nyoe nyang kan nyang geuyue canak-canak lagèe nyan, nyan cok bajèe-bajèe nyang keunong najis. Man kadang jampu bajèe aneuk miet, kadang pat teuh bajèe aneuk miet kan nyoe. Harus canak jih. Nyoe jak iék dekat tiga sapat nyoe jak iék, nyoe jak seumayang tu. Sapat nyoe seumayang. Ka meuet dapet sapat jeuet deungon syarat tacanak. Ha, iék tam bu hal gudé. Sapat jeuet pakai non. Nyoe aneuk miet roh gudé sapat nyoe roh. Ya, maka dan anggota yang nyata waktu meninggung wajib kena air. Anggota yang nyata, maksud jih kan, nyang deuh-deuh nyang terutama contoh peugah. Watèe tatinggong, watèe tatinggong tanyoe nyoe punggong ruhueng, ruhueng punggong tanyoe ya. Meunyoe taduek teuh ka lagèe nyoe punggong teuh, tadong ka lagèe nyoe punggong teuh. Tapi bang ka tatinggong, plak, teuhah meunoe. Nyan, maksud jih teuhah meunoe, bunoe ka meunoe, plak teuhah meunoe. Nyan beuwajéb tatinggong watèe tamanoe hadah rayeuk. Tatinggong, tapeuhayot, bacut hai, taculok keunoe bacut meujaroe. Ya, meunoe cara jih. Bèk mada seurang tadong taut laju. Meunoe nyang han sah. Karena hai, dubur nyoe hai. Dubur watèe tatinggong, teuhah tapi hana takeunong, keunong ie. Nyoe dubur nyoe beukeunong ie. Nyoe farat, nyoe farat keu pèh ta. Ah, meunyoe farat ya, pèh ta geurili ya. Ah, hana, sunat geurili u dalam. Sunat geurili u dalam. Cuman, batah zahir mantong rot luwa nyan jipeukeunong ie. Oh, nyoe. Boleh. Payah lah. Ha, kan? Nyang bacut pokok jih kan, peukeunong ie, peukeunong meuseut nyoe ruhueng, ya, nyoe lingka nyoe beuhabéh keunong ie. Ya, apa? Payah ruhueng, ruhueng ni. Apa? Ya, meunan. Nah, nyan adalah rukun daripada manoe wajib. Bacaan niat mandi wajib, kiban cuman cara takheun ni watèe tamanoe wajib. Nawaitu raf'al hadasi akbari an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala. Nyoe kan, meunyoe ka geukheun hadasil akbari, hadas rayeuk, nyoe mandum hadas iwoe keunan. Meuseu tanyoe tamanoe hadas janabah, takheun hadasil akbari sah. Tanyoe tamanoe hadas haid, taneuk kheun hadas akbari sah. Hadas rayeuk. Ma meunyoe takhusus. Sampung mandi. Ma meunyoe takhusus, sajan lôn manoe hadas haid, nyan khusus beumeuhaid tanyoe. Bèk teungoh meujanabah, tak ni, sajan lôn manoe hadas haid, tani, padahai meujanabah, tu nyan han sah. Nya, meunan, ya. Meunyoe ka hana takhusus lagèe nyan, takheun akbari laju, nyan mandum ka mada. Lagèe tanyoe tu seumayang nyoe, tu seumayang nyoe kok nak buet. Ni tapakai seumayang jih cit pula. Kadang ni nak buet Quran saja, hana ni nak seumayang. Maka jih. Nak buet seumayang, nyan ni nak seumayang, buet Quran bijeuet. Maka jih, watèe tatueng seumayang, bèk takheun, bèk taniet, taneuk beuet, taniet sajan lôn beuet hadah ubeuet mantong. Ka beureh. Nyan berarti peue nyang tapeulaku jeuet. Ya, meunan. Na cit peugah meunan. Ha. Kalau lom cit meunan nyoe, seumayang nyoe, nak beuet Quran. Cit bah lé beuet Quran. Ka tinggai tu. Seumayang. Nyoe hana teungoh, Pak. Seumayang, hanjeuet peugah. Ya, beutôi nyan. Nyoe, nyoe. Nya, meunan kah? Jadi, maksud meujampu antara janabah ngon meujunub, maksud malam meujunub tu. Ban tiba-tiba, ka meuhét tu, ban tanak manoe beungoh, ka paloe ka meuhét, paloe ka beuklam lé meujunub tu. Nyang kiban cara, nyang preh laju sampai abéh hét, enteuk abéh hét, manoe sigoe. Cara ni jih, meunoe mantong. Hadasil akbari, mandua teurangkat. Ya, meunan. Ka beres lagi. Nyang junub nyan apa? Hana payah manoe. Hana payah lé manoe. Karena memang ka meusambông ngon haid. Jadi preh aju keudeh sampai abéh haid baru manoe sigoe. Bèk tapeuilhap droe tamanoe janabah ilèe teuma tamanoe haid. Bèk, hana payah. Jeuet preh sigoe mantong. Ya, meunan. Kiban arti jih, sahaja aku menghilangkan hadas besar dari semua badanku fardu karena Allah Ta'ala. Dan sunat berwudu sebelum mandi wajib. Farisa? Ha, dan sunat, hai, ci seungap ilèe. Sunat tatueng seumayang sigohlom tamanoe wajib. Ya, jadi sigohlom tamanoe sunat dan tatueng seumayang lagèe biasa taneuk seumayang. Nyan sunat huköm jih. Hana tapeugah lagèe nyan, sah cit tamanoe. Nah, jadi mita peulaku lagèe nyan, ka meurumpok pahala berarti. Demikian pula sunat berwudu bagi yang berhadas besar waktu hendak makan. Meunan cit tanyoe meuseu meujunub tu. Ban suboh, meuseu meujunub tu, meuseu tapeugah, poh 4.30 ka lam suboh. Dah, lheueh meujunub tu beuklam. Alah, kiban cara lé, daripada awai that kumanoe, kuwak magun ilèe meuseu dulu. Kuwak magun ilèe, kuwak pajoh bu ilèe ka deuk, ku meuseu tapeugah. Nyan, tu seumayang ilèe lheueh meujunub. Nyan peulaku ju dumpeue hana masalah. Nya, nyan dumpeue peulaku hana masalah, hana masalah. Kah. Nya, lagèe nyan jih. Kamoe, Rukayah. Kah. Yang haram bagi orang yang berhadas besar, bagi orang yang sedang berhadas besar, haram segala yang haram bagi yang berhadas kecil. Ureueng nyang hareuem geupeubuet lé ureueng nyang meuhadas rayeuk adalah segala nyang geupeuhareuem bagi ureueng nyang meuhadas dah, seumayang, tawaf, puroh lom. Puasa. Quran hana. Ha? Sembahyang, tawaf dan segala macamnya. Ha. Tah. Haram segala, kada. Ditambah lagi haram membaca Quran. Tambah lom ya bagi ureueng nyang meuhadas besar adalah hareuem tabaca Quran. Hanjeuet tabaca Quran, hareuem. Meunyoe ureueng meuhadas kecil, jeuet. Untuk tanyoe hana seumayang, tak kheun Quran, alhamdulillah, bèk tamat. Tapi meunyoe meuhadas besar, bubur. Hanjeuet lop. Hanjeuet lop. Hanjeuet lop. Hanjeuet lop. Ya. Ada kena pureh. Hanjeuet cit, ya. Asai meusentuh. Jih tadi, ureueng kheun meunanggung. Meunanggung. Dan menetap dalam masjid. Meunan cit, tajak duek dalam masjid, tajak dong dalam masjid nyan hareuem ateueh ureueng nyang meujunub. Ma meuseu na pengajian dalam masjid, tajak hanjeuet cit. Ya, meuseu na pengajian dalam masjid, pas tanyoe meuhét meuseu tapeugah. Jeuet taduek aju kah bak pengajian, hanjeuet. Ha, teutap payah duek hideh-hideh keudeh luwa-luwa trah keudeh. Pokok jih bèk tamong dalam masjid. Hareuem. Ya, empat tambah lom bagi ureueng nyang meujunub. Dan boleh membaca bismillahirrahmanirrahim. Bunoe geupeugah keu hareuem baca Quran. Tapi baca bismillahirrahmanirrahim jeuet dengan niat zikir. Demikian juga ayat-ayat zikir hendak musafir dan zikir membaca seumpama ayat kursi waktu hendak musafir. Dan pun ayat-ayat nyang ka biasa-biasa takheun dalam Al-Quran untuk taniet zikir, lagèe Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, nyan kan ayat ka biasa-biasa taniet zikir. Nyan hana masalah, adak teungoh meujunub cit tanyoe. Nyan meunan ka catatan. Dalam kitab Sabilai, halaman 111 sampai halaman 112. Hinan geupeugah, hareuem ateueh ureueng nyang meujunub untuk baca Quran. Hareuem ateueh ureueng nyang meuhadas rayeuk untuk baca Quran. Meunyoe geukasat geubaca Quran. Tapi meunyoe hana geukasat geubaca Quran, maka hana iduek hareuem. Kiban geukasat geubaca Quran, baca Quran ilèe. Nyan kheun kasat baca Quran, tak tayok, tak tacok Quran, tak baca Quran ilèe. Nyan berarti hareuem ateueh ureueng, meunyoe hana geuneuk sapeue pih gobnyan, nyan hana hareuem. Geuneuk keu zikir, hana hareuem. Geupeurunoe gob, hana hareuem. Geumeurunoe huköm, hana hareuem. Geukheun ju Quran geuneuk keu zikir nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Teungoh meujunub padahai. Hana hareuem. Karena seluruh Al-Quran jeuet baca. Ya, karena geupeugah dalam kitab Sabilai nyan adalah hasil baca Quran apabila taniet takasat tabaca Quran. Jadi, bila hana taniet takasat baca Quran, nyan hana hasil kira baca Quran. Karena innamal a'malu binniyat. Ya, jadi setiap amal nyoe dikehendaki kepada niet. Taniet tabaca Quran, berarti tanyoe nyan dikira ibadah. Tabaca Quran. Meuhana taniet sapeue pih, nyan hana dosa, hana hareuem pih geupeugah bunoe. Ha? Pahala meurumpok cit. Ya, meunan cit taniet keu zikir, pahala meurumpok cit. Cuma hana hareuem iduek, sebab kon takasat tabaca Quran. Nyang jeuet keu hareuem adalah tok takasat tabaca Quran. Ya, meunan lagi. Nyang ban geupeugah lam kitab nyan, ha? Na pertanyaan? Ha? Lanjut yuk tu. Masalah istihadah. Nyoe istihadah, peue teuma istihadah nyoe? Kiban peue teuma istihadah nyoe? Darah yang iteubiet di luar daripada darah yang biasa lazim bak perempuan, di luar daripada darah haid. Ya, nyoe kheun darah istihadah atau darah penyakit. Kon darah penyakit. Nyoe darah iteubiet rot ruang, rot ruang. Lewat 15. Ha, iteubiet rot ruang farji cit. Cuman cerita jih iteubiet ka leubeh daripada kadar haid. Lewat 15. Ha, nyoe kira dengan darah istihadah. Jadi, beutaturi tanyoe teuh darah istihadah, teuh darah haid. Meunyoe hana taturi, ka keuh roh taseumayang bak watée haid, roh ta hana taseumayang bak watée istihadah, ka dosa teuh. Ya, ka nyoe. Teuh cuman darah istihadah nyoe. Simak beugét-gét. Apabila darah perempuan keluar tidak sesuai dengan masa haid, maka disebut darah istihadah atau darah penyakit. Ya, kan? Iteubiet hana sesuai, cuman nyang sesuai. 15 uroe. Nyang sesuai. Nyang ka troh watée lah, 15 uroe ka haid lah. Beuna. Nyang kira sesuai seuleuh-leuh haid adalah 15 uroe. Seuniek-niet jih siuroe simalam. Jadi apabila tanyoe haid tanggai 1, tanggai 1 sampai tanggai 8 tanyoe haid tu. Tiba-tiba troh tanggai 8 ka tho. Ka tho. Tanggai 8, tanggai 9, tanggai 10, tanggai 11, tanggai 12 tho di tanyoe. Ha? Tanggai 13. Ka ada tahitung ka troh 15 uroe. Tanggai 13 bum meuhaid tilom deh. Ha? Tanggai 13 meuhaid tilom, tanggai 14 meuhaid, tanggai 14 meuhaid, 15 meuhaid, 16 meuhaid. Watée tahitung dari tanggai 1 bunoe ka lewat. Ka lé ét limong, tahitung nanti walaupun bunoe na seulangi dengan hana lé haid tu. Padit lhée uroe. Ha, nyan adalah dong ét 15. Dong ét 15. Berarti lewat 15 koh aju nyan mandum darah istihadah. Manoe dan seumayang lagée biasa. Oh, teubiet darah sumpai seumayang. Ya, ka muphom. Apabila meuseu tanggai 1 tanyoe haid tu. Tanggai 2, tanggai 3, tanggai 4. Ka putôh. Ka putôh tanggai 4, tanggai 5, tanggai 6, tanggai 7, tanggai 8. Ka meuhaid tilom. Ka meuhaid tilom. Lah, berarti 4 uroe suci tu kan. Tanggai 8, tanggai 9, tanggai 10, tanggai 11. Ka putôh. Ya, oleh nyan tanggai 12, tanggai 13, ka meuhaid tilom. Cerita jih nyoe dah peugah. Nyan tetap hitung dak bak 15. Ka. Inang nyang tho jih. Nyang tho jih nyan. Masuk haid jih. Ha, nyan keu masuk haid. Ya. Oh, man tanyoe tetap wajib tamanoe. Bèk alah lôn preh keudeh. Hanjeuet lagèe nyan. Tetap meunan habéh. Jadi jih masuk haid, masuk haid. Meunyoe tapuasa, dah kadang-kadang gitu, Mbak. Ya, wajib qadha karena termasuk dalam masa haid. Ka muphom? Ka. Teukeudi. Meuseu sidroe ureueng hana putôh-putôh darah. Lanjut. Sabe-sabe. Hana tanggai 1, tanggai 2, hana dari tanggai 1 sampai tanggai 30, sampai tanggai 30 lam ukeue tetap darah, darah, darah. Peue kheun nyan? Peunyakét peue kheun nyan? Oh. Birak peue kheun ureueng tuha? Seumala peue kheun? Alah. Sidang bila. Sidang bila. Ya, ha. Sidang bila meuruk-ruk. Meuruk-ruk. Bukan sidang bila, yang sidang bila meuruk-ruk. Ha. Habéh darah tu, meuruk-ruk. Ha, peunyakét, eh? Nyan teumon cit. Nyoe meuprek-prek, sembayang hanjeuet, geuhé hanjeuet. Nyan keu ka. Nyan meusti lagèe nyan peulalô na peugah. Ureueng nyang sabe-sabe darah. Oleh brat lé darah, nyan lom putôh, kan putôh that pih ka meucai-cai. Ha, ka meucoklat-coklat meunan. Nyan keu nyan, nyan lom darah lé lom meucoklat-coklat lé, darah lé meucoklat-coklat lé. Ka, nyan meusti lagèe nyan. Nyan meusti lagèe kiban cara hitung. Hitung jih cara kira jih. Cara kira jih nyan haid atau hana haid adalah kalon nyang pertama melalui bentuk darah. Bentuk darah haid biasa jih pakriban. Itam, peukat, mubèe. Ka, berarti meunyoe bentuk darah lagèe nyan berarti darah haid. Oh, lé lom kan meunyoe selain daripada hinan tatanda, lazim tanyoe watèe tamong haid. Meusti tanyoe kebiasaan haid di tanggai 1 sampai tanggai 10. Kebiasaan. Bak watèe ka keujadian tanyoe hana putôh-putôh darah lagèe nyan, maka coklah tanggai 1 sampai tanggai 10 berarti haid koh aju. Leubeh bak nyan manoe dan seumayang lagèe biasa jih. Ya, na muphom? Ya, lagèe nyan cara tanda jih. Jadi bèk bingong di tanyoe nyoe haid peue kon haid lé. Haid peue kon haid lé. Ya, jadi lagèe nyan cara tanda jih. Adalah lazim biasa tanyoe pakiban. Nyang keu lagèe nyan tacok aju. Ataupun menurut bentuk darah ta pakiban. Nyang keu lagèe nyan tacok aju. Antara dua jih cara tanda, meunyoe hana putôh-putôh darah. Ya, meunan ka. Maka wajib sembahyang dengan memakai cawat. Cawat, ilu cawat. Peue dia cawat? Cawat apa? Hai, pokok jih. Jameun, jameun keu cawat. Cawat, eh? Ha, nyoe teuh jinoe seunumpai. Nyoe pané, nyoe jinoe ka pimper. Pimper je. Nyan, nah. Jadi, meunyoe bak masa kejadian lagèe nyan darah hana putôh-putôh lagèe cerita saat nyoe, manoe laju haid, óh lheueh nyan cok sumpai ngon ija kah atau ngon pamper kah, pokok jih sumpai. Bèk lé meuruk-ruk darah nyang cerita jih. Óh lheueh nyan seumayang juga biasa. Dan segera. Peue dan segera, meunan tateupeue seumayang, taseumayang laju. Bèk preh lé. Ha, kamoe preh lé. Di tateupeue seumayang, tadu, kalau tidak lagèe nak kubai seumayang. Ya, lanjut lagèe nyan. Tiro jih. Kiban si tateupeue seumayang, nyan lagèe kasus si Samsul Bol. Si ureueng nyang meucrét-crét ni. Lagèe nyan si kasus ureueng meucrét-crét ni. Ya, ban ka lheueh tateupeue seumayang, gobnyan bagi si Samsul Bol ngon bagi si ureueng nyoe peunyakét tibit darah-darah hana piôh-piôh nyang saban status. Lheueh tateupeue seumayang langsung laju segera geujak seumayang. Óh lheueh nyan lom berlaku untuk gobnyan sigoe tateupeue seumayang, sigoe seumayang. Hana berlaku untuk kubah. Tiga. Ha, meunyoe tanyoe berlaku untuk kubah keu hati lom. Hana meudaleh. Kan nyan? Nyoe ureueng nyan hana. Ya, meunan nah. Demikian pula kalau orang yang Samsul Bol lah. Kalau lôn peugah. Ha, awai lôn peugah dudoe tuléh. Ureueng Samsul Bol lagèe nyan cit. Yakni kencing terus menerus, kah? Cara henti-henti. Maka ia berwudhu setelah waktu masuk dan memakai perban di kemaluannya. Pokoknya sumpai. Ya, berarti saban status ureueng nyan dua tu. Hah? Nyang keu lagèe lôn peugah saat nyoe. Balok kadang-kadang. Bak ujong tu kan. Berarti kan bak ujong nyan sang. Maksudnya boh kertas eh. Boh kertas eh gluk. Meunan lah kira-kira. Beutôi lain, eh. Bèk tok-tok lain. Nyan tujuan jih bèk meutok-tok lain. Ha? Afanallahu min sayyi'il asqam. Semoga terpelihara kita dari penyakit-penyakit yang berbahaya. Ya, meunan, eh. Jadi, kan masalah penyakit-penyakit lagèe nyan, na si Samsul Bol, itu ureueng meucrét-crét ié hana piôh-piôh, meuran. Yang kedua, istihadah, nyang lagèe nyan cit. Ataupun ureueng geuntot, tanyoe man jareung. Oh, nyang geuntot sabe-sabe, nyan ka peunyakét. Ngana? Nyoe. Nyan hana seumayang? Oh, nyan. Kan, ya, ya, dia cik, hana, hana. Nyoe cerita. Kan masalah nyan lagèe nyan, payah teutap igoe nyan. Wajéb peutheun, nyoe cerita lagèe nyan. Hana kira-kira. Eh, ibu tu gimana beutôi ni deh? Teubiet cit. Bukan jim ni kan kai dah kebiang kai penting biang dong. Ti tu biang biang dong. Kau nyan jadi meunong. Meunyo ka mudarat lagèe nyan, hana payah sebetulnya. Bèk reulah-reulah seumayang. Asai seumayang. Asai kami nak seumayang, nak seumayang. Tak, tak teugeutôt. Nyan tak teugeutôt cuma sia. Nyan kan bagi ureueng nyan lagèe nyan. Hana payah sumpai. Hiru ni gerot. Nyoe kuya lagi dalam tubuh. Hai di seumayang. Hai di seumayang. Gini. Ya, bukan kaji ngon bidara nyang kaji ngon itu di Ramadan dah. Ha, itu yang itu. Nah, dia, mana yang baru-baru pergi tipu. Jadi, naba ai. Yang nubloe bunoe. Ya, meunan, na pertanyaan tu, ya? Ya, ureueng tak teugeutôt lagèe nyan cit berarti sigoe tui seumayang, tu sigoe seumayang. Maka hana payah sumpai sagai, ringan sangin. Meunyo ureueng meucrét-crét ié, ureueng nyang istihadah, payah sumpai sama tu. Jikadu. Kadu tu sabar. Jikadu. Ya, meunan, eh? Ya, betul, ni dia angin. Na pertanyaan? Allah, Allah.